Oh, bak soe neutanyong, bak lôn? Nyoe mungkin, Bang. Ka bunoe ka kudoe, inoe sapeue dah geutanyoe, Bang. Ah, na kalon, Bang. Bang Akmal, lôn buklam na droeneuh bak Abi na ulôn tanyong. Lôn keubeutulan domisili Banda Aceh. Man acara droeneuh peugöt nyoe ho kumeurapat, han jeuet tabantu rot harta, jeuet tabantu rot teunaga. Lôn ingin partisipasi dengan acara droeneuh nyang sponsor nyang paleng rayeuk, Bang Akmal. Nyang keu nyan agak ilapih. Nyoe pane acara lôn peugöt, acara bansa Aceh peugöt. Teuma lôn dukung sagai. Ban dan neumeurapat inoe meunoe ka na neudeungoe. Meunyoe neutanyong bak lôn, lôn luwa nanggroe ban. Neutanyong bak lôn, neumeurapat bak lôn, ban bloe tiket neujak keunoe ban. Teuma meunyoe inan ka teubeuntuk panitia. Dan ilôn pih panitia nyang pekerja untuk acara nyoe pih lôn hana lôn turi, biasalah. Nah, jadi silakan neutanyong meunyoe droeneuh na inan meunyoe neutem bantu, alhamdulillah that, jroh that. Terima kasih. Nyang ka neutem bantu kah? Sabab nyoe acara nyoe acara droe, acara tanyoe bersama, Bang. Cuma Siap, siap, Bang Akmal. Lôn dukung peunoh dan lôn tem bantu habéh-habésan, hai seumampu lôn lah. Untuk acara nyoe bék gagal dan beujadéh, dan bék na indikasi untuk peucah beulah lom, Bang. Sabab meunoe na tadeungoe kan na pernah na padub goe ka nyang peubuet. Sampai trok bak ujong bulan puléh na hana jadéh. Teuma insya Allah kali nyoe tameudoa dan tadukung beusama beujadéh acara nyoe, Bang. Mungken teuk deungon lheueh acara nyoe kadang tatrok paké nyoe bak TikTok buka kureueng, ka malée kah? Meunan sagai, teuma nakeuh neutanyong bak lôn, ho neumeurapat acara bak Syiah Kuala. Teuma meunyoe jeuet neubantu sigohlom acara, neuhubungi Bang Jia ataupun leubeh gét neutanyong bak nyan inan, mungken nyan doh arah. Meunan. Ya. Bang, siap, Bang. Bang, saboh teuk, Bang, nyoe acara ureuëng Aceh, dan tateupeue na beberapa ureuëng sang terlibat dalam panitia nyan, ureuëng-ureuëng yang ingin mencalonkan diri ke dalam parlemen, peue nan putaran politik 2024. Peue na indikasi untuk politik inan lam acara nyoe, Bang Akmal? Hana. Hanya ka padub goe dan tapi tajelaskan, kon sigoe dua goe, tapi lôn teutap meuhan hék dan nyang ka neutanyong, walaupun sengaja ataupun beukhoe, teutap nyan inan hana indikasi sapeue dan hana orasi sapeue, selain orasi doa sagai. Nyan na deungoe? Siap, Bang, siap, Bang. Sangat jelas, Bang. Silakan neutanyong lom, bék saboh treuk, neutanyong padub boh treuk nyang atra, tapi nyang neutanyong atra lan jih jaweueb ilôn. Siap, Bang, siap, Bang. Hai, meunan keuh, Bang, karena kan lôn domisili di Aceh, lôn aktif dalam masyarakat TikTok. Cuman hana tuho lôn peukeue, mungkin na beberapa room kadang Teungku Jia buka room, lôn buka room, hana that teusimak, Bang Akmal. Maka jih lôn Meunyoe aktif dalam masyarakat TikTok, hana mungkin nyoe bék neutanyong lom. Kureueng aktif. Ya. Ya, Bang. Angkeuh nyan sagai nyoe posisi di Banda Aceh, berarti meunyoe neuarahkan meurapat bak Bang Jia, siap, Bang. Teuta meurapat, Bang, kan? Oh, meunoe sabat lôn kan sama cit lagée droen hana lôn turi ureuëng. Kon mengarahkan bak gobnyan, neutanyong bak gobnyan, sabab meunyoe droeneuh na posisi di Banda kan. Meunyoe droeneuh na posisi di Banda, daleh pih niet tujuan neugét, neutanyong bak gobnyan, meusti ho nyang jeuet nyan. Sabab neutanyong bak lôn, lôn pih hana tuho peugah. Tapi ada nanggroe, wah. Mungkin nyan jelas, Bang, karena kan kadang-kadang ureuëng geuék lé bak lôn kan gak peugah masalah nyan. Hop, stop ukheun. Inoe panitia hana kapasitas untuk jaweueb nyan hana. Ka geupeugah nyan awak politik nyan pasti na acara politik meunoe meulé. Hop, sabe-sabe lôn stop masalah nyan. Sabab hana etik untuk tabicarakan acara nyang gét untuk tagoreng-goreng opini. Peugah gob, Bang. Peugah judroe, Bang. Peugah judroe. Carong bak ka giring opini, boy. Ka giring opini. Memang kah? Bèk lé, ka bèk lé. Tenang, tenang, tenang. Jeuet lôn nyan bacut, Bang. Sidroe geuh memang meunoe, geutanyoe kon meunyoe nyoe akhé taduek, bèk jeuet keu peunyambung Jaroe tajeue, sabab nyang ba fitnah nyoe, nyoe na kheueh aneuk buah tajeue nyoe ka keu jameun teupat. Meunyoe beureukan, kan galom aneuk buah tajeue. Nyoe beuhati-hati syedara lôn ban, rakan lôn nyoe beuhati-hati. Nyang ba-ba fitnah nyoe, nyang ba-ba fitnah nyoe, nyoe na kheueh peurintah-peurintah dari tajeue ban. Bèk that neucinta keu untuk ba-ba fitnah nyoe lakèe meu'ah. Nyan ban. Nyang neutanyong, peue lam hana muphom, silakan neutanyong. Dan nyoe ka neuba fitnah, bèk neukambing hitamkan gob ilèe ban. Droe na jeuet neutanyong ju dan lôn siap lôn jaweueb. Ateueh nama nyang neutanyong raba lôn, na muphom? Muphom, muphom, Bang. Siap that, Bang. Dan sangat jelas pernyataan droe tu, Bang. Hai Boy, ka tanyong bak Bang Akmal, peue tujuan acara nyan geutanyoe? Bèk hana tujuan. Tanyong laju Teungku Jafar, bèk kambing hitamkan lôn Teungku Jafar. Meunoe, nyang keu nyang salah. Acara nyoe Bang Jafar ataupun Jafar Michael Tiro, acara nyoe acara doa bersama, acara santunan aneuk yatim dan doa bersama se-Aceh nyang geupimpin doa lé ulama. Untuk doa nyoe, untuk tameulakèe geutanyoe bèk tameupeuke lé, bèk tameudara lé sabe keudroe-droe teuh. Nyan sagai. Jeuet peue han jeuet. Nyoe, Akmal, kon meunurut pandangan lôn, ukeue nyoe lheueh acara nyoe brat lom meukat-kat leubeh keudroe-droe. Lôn han deuh lôn kalon ka akan ukeue, meunyo seandai deuh lôn kalon ukeue, berarti lôn teupeue lôn droe lôn maté nyan ban, seumangat lôn peugah peusiapan, teuma droeneuh nyan deuh neukalon, dan lôn pih han lôn tem kheun eu lé nyan ban. Hai meunoe Bang Akmal kan. Sebab donya nyoe kon ka akhé lah, peugah aju akhé jameun nyoe. Peue-peue beumasalahan nyoe dajeue pih karab lahé keu droeneuh peugah. Nyoe lôn kalon brat ukeue kan, atau likot lôn contoh-contoh nyang ka u likot ka lheueh takalon. Nyoe brat ukeue Bang Akmal. Kon brat u likot, brat ukeue. Nyoe brat u likot mungken moto jeuet dijak mantong, nyoe brat ukeue meusudok moto meunan. Jadi, Bang Akmal, nyoe meunurot lôn, lheueh acara nyoe brat lom paké ureueng. Nyan nyoe hana patéh kon, neukalon keudroe, ka lheueh lagèe pang atuk uroe nyan. Macam tindakan terjadi. Sabab meunoe, berarti kiban teuma bèk tameudoa teuma. Hai meudoa na masjid, na meunasah, keunan aju bak meunasah, bak meudoa pun cit keunan mari. Kan jeuet cit geuteurimong jih walaupun dalam rumoh kan geuteurimong jih doa kan. Oh, meunoe, meunoe muphom jih. Karena geutanyoe dam dawa, dam paké, tapi keudroe-droe teuh kan. Jadi uroe nyoe meuteut dak meudoa keunan dan inan bak kubu ulama, ban, bak kubu ulama tameudoa inan kan. Talakèe doa deungon beureukat doa Teungku Syiah Kuala ataupun Teungku Abdul Rauf As-Singkili, mungken deungon beureukat doa gobnyan, bèk lé geupeucre-bre geutanyoe sabe-sabe bansa teuh. Meunyoe memang salah doa nyan, silahkan neutham. Nah, kon salah doa. Tapi nyang salah ureueng meudoa, trok keunan kon geujak meudoa, geujak meupaké ladôm teuk keunan. Gara-gara ureueng nyan sidroe dua teuk, kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dapat, ka peutroh haba kon-kon nyapat, ka geuneuk sambungkan acara. Hai nyoe kon, nyoe waspada ilèe Teungku Brewok. Peue cerita lom waspada, ata ka geupeugah acara bak kubu. Ilôn kan lôn peugah ilèe supaya singoh tatu'oh tanggapi, meunan. Aneh na jeuet dawa ke ka lheueh peugah meuli bunoe untuk Kon dawa hai nyoe, nyoe peureulèe taneuk peugah, peureulèe taneuk peugah, ukeue nyoe brat karu lom lheueh acara. Oh, miseue kon. Brat lom di meudawa, brat lom di meudawa, leubeh nibak nyoe di meudawa. Acara lagèe, acara hana ada peugah acara, tetap dawa. Lagèe acara idéh di Teungku Japat, Teungku Japat, deungoe lôn lé siat. Nyang lagèe Japat ka beudara beugöt, boy, ka bi beliau. Ka, boy, bèk kamoe paké ngon kamoe, boy. Hana lôn paké, nyoe kubi edukasi keu droe bacut, supaya kan bèk asumsi-asumsi liar lé. Pane na asumsi liar, nyoe lah kan mewaspadai peue nyang ka terjadi. Nyoe kan ukeue nyoe kan takalon lagèe bak acara idéh di Lhokseumawe uroe nyan bak kuburan Malikus Saleh. Akhé jih peue meulikot. kacok péng ka nyoe ka jih. Treun paké-paké bèk keudroe. Péng nyoe hana bagi. Nyoe untuk meunoe cit teujadi, maka jih untuk tapeugah meuwaspadai nyan, hai brewok ka deungoe lé lôn peugah haba. Hana untuk bagian péng ka lheueh peugah keudroe lagoe. Hana untuk bagian péng, hana teurimong sumbangan. Cit keuneuk nyang keudroe bai sampéng. Itu bu be rokon. Awai meunan cit hana sumbangan, hana nyoe, hana jih, enteuk kan nyang na, na jok teutap na jih, nyang na, na jok enteuk nyang karu lagèe enteuk awak keureuja ka macam ka guda enteuk inan. Jadi kan nyoe adalah meuwaspadai lé supaya peue? Japar, iem lé. Nyoe Teungku Akmal mandum ilôn hai kudeungoe haba si Japar ka na jih brat mangen. Nyoe lôn lakèe idin Teungku Akmal, Atok, Teungku Awi, beuh. Bang Brewok, Teungku Ewang, Teungku Country Boy, ada Katé, iya ada Binet, nyoe lôn lakèe idin. Assalamualaikum. Deungoe haba-haba ureueng sakét-sakét di geutanyoe mah. Ya. Betapa ka diyu waspada ilèe. Jeuet, Bang Mal, terima kasih cit Bang Mal ka neubi Hai Bang Brewok, droeneuh hana pernah baru neuék bak TikTok droeneuh. Nyoe kamoe ka trép ka lheueh meukalon peukateun-peukateun lagèe peukateun, betul, memang kami meukalon. Teuma jinoe Said Maskur, dudoe kan peukak sabe-sabe keudroe-droe likot. Said Maskur uroe nyan peue? Ka itudoh apa lambak bajôh péng seupandu. Macam na keujadian. Jadi untuk mewaspadai nyan kan harus na langkah-langkah antisipasi. Nah, meunan Teungku, Teungku Brewok, badan hana raya, utak dah. Oke, lôn lakèe idin lôn lé, boh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ben jai lé, Bang. Bang, Bang, ben jai lé. Duek lé that, nyang bak kaki Abi, Abi lam pisang. God. Assalamualaikum Abi, neupiôh Abi. Hai pat na Prof Japar, Bang. Prof Japar lagi. Waalaikumsalam. Beurah peue cit. Weh, jeuet teuma haba bacut. Jeuet, jeuet, Abi. Silakan, Abi. Silakan, Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala, ya hayyu ya qayyum. Jadi, lôn kalon, nyang peutama lé keuhormatan, keumuliaan mandum keupada droeneuh nyang na lam rumoh nyoe, Teungku Akmal dan laén-laén. Jadi, seunang that takalon watèe neupeuduek rapat untuk peugöt khanduri raya bak kubu Teungku Syik, beureukeun Syekh Abdul Rauf. Nyang peunteng tanyoe niat gèt ka abéh. Niat geutanyoe nyang gèt akan bri pahala nyang gèt. Ka abéh inan. Hana payah takalon-kalon ukeue, hana kalon-kalon ukeue. Dumpeue jeuet takalon nyoe ukeue, maka hana ubé kalon ukeue. Nyang peunteng niet geutanyoe gèt ka abéh. Pahala bak Allah. Untuk karu lom, sabab nyan sesuatu nyang han karu. Tapeubuet lé geutanyoe sesuatu nyang han karu, teujadi karu nyan bèk taurusan lé geutanyoe. Nyang ban. Dan insya Allah mandum teujadi nyang gèt-gèt teuh. Hana nyang brôk-brôk. Lagèe uroe nyan Pak Sultan Malikus Saleh nyan na lôn, malah lôn pimpin doa. Pimpin doa. Jadi, karena uroe nyan hana hadir mandum, Mualem hana trok, Malik Mahmud hana trok. Nyang na trok awak RSPBA tu. Ureueng-ureueng nyang peunteng hana trok. Nyoe masalah jeuet keu hana, kon hana berhasil, lôn kheun berhasil uroe nyan. Ka berhasil. Nyang na Teungku Abdullah. Karena lôn pimpin doa lôn nyang paleng awai trok keunan. Jadi, nyoe laén beda ngon bah jih. Jih nyang, jih tok masalah GAM, masalah PA. Nyoe masalah bansa Aceh laén. Nyang ban jih masalah GAM, masalah PA. Nyang ban khanduri ureueng PA. Geuhadirkan Malik Mahmud hana trok. Geuhadirkan Muzakir Manaf hana trok. Nyang bersangkutan hana trok. Laén ék Libya trok mandum. Lheueh khauri ka habéh, nyang keuh beda ngon nyoe. Nyoe beda, nyoe khauri lé bansa Aceh, lé rakyat Aceh, untuk keudamaian Aceh. Hana jalan nyang laén melainkan jak meudoa bak kubu aulia. Ka geucok pakat lé awak droen banmandum. Lagée lôn nyoe kan lôn respon mantong. Ban lôn akui nibak buet-buet ureuëng droen jroh that. Meunyo awak droen ka hana neupeugah lagée nyan, hana lôn peugah lé. Nyoe buet nyang gét, laksanakan deungon gét. Nyoe masalah jih. Bina bansa Aceh, ureuëng partai nasional, partai lokal jak mandum nyang piôh khauri bansa. Nyang ban jak mandum nyang meureuloh, jak mandum. Malahan dak neudeungoe bak haba ureuëng laén lagée nyan cit geuyue jak mandum. Na geusie leumo beurah 20 boh. Jak mandum nyang piôh khauri, meutajak mandum ka na leubuet baki. Khauri geutanyoe, pajoh geutanyoe, doa geutanyoe, rata baki. Nyang baki-baki nyan ka ureuëng Aceh, pinah aju. Nyang meunan. Keunan jak peugah baki nyan ka ureuëng Aceh, cok. Cok pinah, geulawan ikat. Jak peuduek bak teumpat, jok amunisi. Nyang ban nyan ka ureuëng Aceh. Sabab nyoe khauri ureuëng Aceh, keu bansa Aceh doa. Rahmat keu ureuëng Aceh. Masa jak peugah kacau lé ureuëng Aceh. Berarti ka ureuëng Aceh jih. Nyang meunan. Nyang meunan nyang jeuet lôn bri. Hana dawa, hana baki, dan jroh-jroh keudroe-droe. Mudah-mudahan beureukat, aman, damai, adil, makmur Aceh dalam berbahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai, meunoe. Kadang na sidroe-droe ngon bansa nyang hana muphom, beumakna kon hana teutuju. Mungken nyan hana habéh geuteupeue lom. Hamba hana meudaléh. Tapeubeuet-beuet, tasaléng tapeugah-peugah hamba nyan geuteupeue, nyan geudeungoe. Meunan hana jeuet keuhai nyan. Jroh that Abi meunan, teurimong gaséh. Naseuhat teuma, Teungku Japar, na neudeungoe lé. Meunoe, Bang Akmal. Sesuatu buet nyang geutanyoe peubuet di donya pasti na tujuan nyang akan datang. Pasti na tujuan jih. Lôn kalon bak buet ureuëng droeneuh nyoe hana tujuan. Tujuan untuk peusapat bansa, tujuan untuk peusapat bansa berarti ka idong dalam unsur politik. Karena persatuan ataupun dalam bahasa Aceh, peusaboh, nyoe unsur dari bahasa politik. Lalu na ureuëng nyang peugah, nyoe hana urusan ngon politik, kon unsur politik, hanjeuet peugah politik. Lôn peugah sigoe teuk, persatuan dan kesatuan dalam bahasa Aceh, peusaboh, nyoe unsur daripada politik. Nyang pertama, apakah enteuk nyoe digiring keu politik? Mungken bak ureuëng droeneuh nyoe hana, tetapi peue nyang neupeugah uroe nyoe untuk peusaboh, na, untuk tapeusaboh droe tajak untuk tujuan kon tujuan berpolitik, nyoe berarti hana tujuan tanyoe keunan. Nyoe persis lagée perkumpulan binatang. Binatang jih leumo, keubeue, na kesatuan awaknyan, tapi hana, kesatuan awaknyan hana tujuan. Tujuan untuk meurot, untuk pajoh makanan, nyan tujuan binatang. Tapi tanyoe kan Pak kesatuan binatang, Pak, peue ka jeuet keu binatang, Pak? Pak, gimana cara kesatuan binatang? Maka jih lôn peugah perkumpulan binatang lagée leumo jih na perkumpulan droe jih. Ijak sabe-sabe droe. Keubeue ijak sabe-sabe droe. Nan kalon keubeue ijak lam kawan, nan kalon keubeue ijak lam kawan kaméng. Mantong kan? Asumsi liar, Japar. Deungoe lé boy, nyoe kan pendapat lé lôn bi. Ayak baju bu, Demin. Cop, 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 cop. Ayak kami yang bagi, dia Japar. Jaweueb, jaweueb, jaweueb. Bèk trôh keunong, bèk trôh keunong, bèk trôh binatang nyoe masalah taneuk meudoa, santunan yatim. Kon keunan, maksud jih meunoe, Bang. Kon meunan maksud lôn peugah, kon geutanyoe manusia, bèk tapeugöt perkumpulan hana tujuan. Droeneuh gadôh neukritik nyoe, neukritik jih kan jok neuh kaméng sineuk. Na gob khauri gabuk droeneuh ka susah mabidang ngon runtoh aneuk. Nyoe jih lôn tanggapi. Karu tu pang nyan karu keu pang hana deungoe karu. Pane karu. Pane karu. Nyoe jih lôn tanggapi. Nyoe karu tu bèk na seutôt lôn beuh. Beutôi kah Jafar tu. Jeuet, jeuet Teungku Jafar, tapi ka Abi tiga tu. Silakan Abi. Abi lanjut. Jadi meunoe maksud hana politik, ada politik na nyang makna ubeut, na nyang makna luwah. Ustaz Jafar ka geuartikan politik ngon makna luwah, sedangkan nyang maksud geutanyoe politik dalam lingkup ubeut, artinya bèk jak peugah masalah partai lokal, bèk jak peugah masalah partai nasional nyan maksud geutanyoe, kon makna luwah. Nyang makna luwah politik nyoe penghidupan. Jadi kon makna luwah. Masalah ureueng tueng manfaat ngon hana tueng manfaat nyan bèk tapike geutanyoe. Nyang maksud tujuan geutanyoe untuk tapeusaboh aneuk bansa bak tajak meudoa keuseulamatan aneuk cuco, keubahgiaan droe teuh dan ureueng chik-ureueng chik geutanyoe beuseulamat sideh di yaumil kiamat. Nyan doa geutanyoe, memang pane na politik mah nyan. Nyan tapeugah bak politik lemah luwah, ikeu lé awak kafé kan Muhammad, Muhammad politik. Nyan hai tapike lé tu keunan. Jadi meunan lagèe lôn peugah meunoe, miyueb jeuet. Nyang khauri bansa Aceh, nyang pajoh bansa Aceh, nyang meudoa bansa Aceh, keu bansa Aceh, keu ayah-ayah bansa Aceh kabeh. Meujak keunan jak peukaco, berarti jih keu ureueng Aceh meunan laju. Nyan meunan. Meunoe Abi, ilôn kon jak keunan jak peukaco. Nyoe kan lôn kalon dari Hana lôn peugah lôn peukaco. Lôn paling jak peukaco. Abi, deungoe lé, deungoe lé Abi, deungoe lé Abi. Lôn peugah, peristiwa nyang ka lheueh lagèe peristiwa Imam Maskur peusapat péng kan untuk peugöt saboh spanduk nyoe jih dudoe jeuet geupake dalam rum, bahkan jeuet geufitnah-fitnah keunoe fitnah keudeh lam rum kan, lam rum TikTok. Tanyoe lewat meu'en media. Kemudian meunan cit lagèe di Pasé uroe nyan lôn kalon di Atok pi ka geupeugah meunoe peugah meudeh lam media kan. Jadi nyoe kan terulang lom, nyoe terulang lom. Peue makna neujak nak meudoa bak kuburan nyang mulia nyan? Maka jih nyan perlu antisipasi, perlu diwaspadai tentang hal peukara lagèe nyan. Bèk teuntèe masa le tameudoa bak kuburan ureueng nyang mulia, aulia Tuhan. Jadi, lam lheueh acara nyan geutanyoe tameupaké. Nyoe nyang tujuan. Kon watèe acara lôn peugah, lheueh acara, sering terjadi lheueh acara. Nyan dakwah na khauri pih paké, ya, hai dia paké. Jadi, meunoe. Bang Akmal, Teungku Akmal geumeukauri keu droe. Oke, lanjut, lanjut, lanjut. Oh, Japan Michael Tiro, meunoe hai, rakan meutuwah atau syurga. Acara nyoe hana teurimong dana dan hana tapeugöt donasi, karena treuk bèk jeuet keu unsur nyang kon-kon dan jeuet keu mupaki. Maka jih lôn korban lé lôn dan lôn bi karena uroe nyoe lôn mampu, sekalipun pih kon sidroe na ngon dua lhèe droe neupakat lam hana geukomplain keu ukeue untuk neupeugöt acara nyoe. Karena pakon? Karena na sigohlom-sigohlom nyoe na meupadub goe ka neupeugöt peusaboh nyoe adalah geudonasi ataupun geupuka dana umum ataupun meubantu sapo. Nyoe mandum tatôb karena bèk jeuet untuk mupake ukeue. Treuk ka gadôh péng, hana musoe péng. Uroe nyoe mupake hana mupake adalah lôn sidroe, sidroe lôn ngon. Jadi nyoe meunoe meunyoe dikheun ju hana dipeubuet biaya sipersen pun. Cuman lôn lakèe sagai bak ureueng droeneuh doa, hana neujak neumeudoa di gampông, ataupun hana neumeudoa, neuiem ataupun neuseungab mantong. Bèk neugiring keunoe, bèk neupeugah nyoe, bèk neupeugah jih, nyan ka alhamdulillah, ka syukur rayeuk that. Na muphom droeneuh nyang lôn peugah? Ho, nyoe Teungku Jafar. Lanjut, lanjut ju, lanjut ju. Kon na muphom nyang lôn peugah nyan ilée, meunyoe muphom baru lôn lanjut. Meunoe, lôn bagian lôn peumuphom haba droeneuh mungkin meunoe Bang Akmal. Tujuan droeneuh bék karu. Lôn kan tujuan untuk mewaspadai, kon tujuan untuk peukaru. Beutôi. Lagée nyan muphom ilôn. Nyang keu mungkin meunoe, droeneuh waspadai karena ka lheueh pernah terjadi. Oke, hana salah. Hana salah, droeneuh waspadai. Karena neuwaspadai adalah bék karu. Cocok, kon hana cocok. Tetapi, nyang karu dipeupeugét lé Brokon adalah karena na di open donasi. Nyang ban dimita dana, sumbangan atau segala macam. Uroe nyoe geutanyoe hana tamita sumbangan dan hana tabuka open donasi. Tetapi geutanyoe tabuka bila na aneuk bansa ataupun siapa pun yang ingin meuseudeukah, nyoe tatueng. Cuman hana berbentuk péng. Meunyoe untuk acara nyoe, hana tatueng berbentuk péng. Berarti nyang tatueng sagai ureuëng meuseudeukah berbentuk barang. Ié aqua, pisang, ataupun boh pisang, ataupun kaméng, keubiri, leumo. Nyan sagai lam tatueng. Dan meuteurimong barang nyan hana diteurimong rata wilayah. Karena pakon bék gadôh kaméng-kaméng lheueh teurimong. Teurimong atra nyan bak teumpat keudeh. Oh, han mampu keubah bék hana teurimong, berarti boh hana hasé nak peugah, "Oh, ilôn ka lôn keubah inan ilôn teumawé nyan untuk acara." Teutap geutanyoe hana teurimong, hana panitia nyang peugah meunan. Oh, meunyoe memang meuseudeukah, gét di luwa nanggroe nyan, silahkan geuhubungi saudara ataupun kawan terdekat nyang jeuet gak peujok atra nyan keudeh u teumpat. Nyang meunan, na muphom Bang Japar? Bék panyang-panyang that tapeugah haba. Jadi, ka tabah hana neuseuôt, ka lôn lanjut laju lom. Nyoe nyang na meuganggu dan nyang hana setuju adalah bak ureuëng nyang hana seunang bansa Aceh nyoe meusaboh dan nyang hana seunang keu bansa Aceh nyoe untuk beusatu. Nyoe bak ureuëng nyoe sagai. Teutapi meunyoe bak ureuëng, sekalipun nyan kon ureuëng Aceh, teutapi nyan hana meuganggu deungon keupeuntengan Aceh, nyoe fair-fair mantong, ban setuju-setuju mantong. Sabab nyoe doa sagai, hana indikasi politik dan hana orasi politik inan. Sekian, terima kasih, Bang Japar. Na muphom, Bang Japar? Di meunoe, Bang Adifah. Lôn kalon Aceh uroe nyoe hana beuhe, ka gadôh gagah, ka gadôh beurani. Bak acara-acara rayeuk sagai nyoe seubeuna jih politik untuk Aceh untuk memisahkan diri daripada Indonesia harus na taji inan. Jadi, bék bak acara rayeuk cuma khusus. Oke. Khauri meudoa bersama dengan ketua Aceh Merdeka. Nyan, bék neugiri ngon laén lé. Meunyoe nyoe ka bagian untuk peumeurdeka nyoe jih, nyan ka urusan droeneuh. Lôn rakyat, meunyoe maksud lôn meunoe. Oke, oke, maksud lôn meunoe. Maka jih lôn peugah acara nyoe hana tujuan. Tujuan hanya untuk makan-makan dan doa, mungkin saja doa nyan akan gét kan. Cuma meunoe, ureuëng Aceh lôn kalon, bak watée ka damai lagée nyoe, seubeuna jih harus meuunjuk gigi ureuëng Aceh, beuna beurani. Ureuëng Aceh, bék lé lôn tanyong bak droeneuh nyang jeuet lôn jaweueb, sabab nyoe lôn pih lôn lakée idin lé siat kan. Bék panyang that. Acara nyoe bak droeneuh jeuet peue han jeuet ataupun setuju peue hana setuju? Meunoe, Bang Akmal, lôn dari awai, termasuk kasus Imam Masykur, watée di Lhokseumawe uroe nyan. Bék lé, bék lé, bék lé, deungoe lé. Meunan, Teungku Japar. Deungoe lé, deungoe lé, Bang Haji, deungoe lé. Peugah nyan masalah Masykur nyan tu tepat cit. Deungoe lé, deungoe lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Supaya mangat tapeugah haba diskusi. Deungoe keunan nyang droe kupeugah. Deungoe keunan, hana itamong keunan. Deungoe lé. Maklum bacut lanjut. Nyoe bèk lé, bèk lé. Nyoe lôn keuneuk peugah haba Teungku Anku nyang mulia. Yatim. Peue ka keu spanduk. Masalah spanduk, i Masykur lôn peuteupat teuh ureueng nyan. Kon, neudeungoe lé lôn peugah. Bahu laén meubahu-bahu, sakét utak-utak aduh. Kok nyang nyoe-nyoe mantong. Jikon jiwa nyang pemikiran nyang luwah, peue nyang peugah-peugah ilée kan. Mandum hana nyang beutôi nyang pai typing bak kah ureueng lam grup hana beutôi. Neudeungoe ilée, Bang Atok, neudeungoe lôn peugah. Lôn teumasuk ureueng mendukung. Ureueng mendukung. Bèk deungoe ilée, hai, deungoe ilée. Hana teumé peugah haba. Pikiran dalam diskusi. Karu nyan hai peugah. Acara nyang geupeuduek nyoe ukuran peue memang ukuran na salah baji. Ka deungoe lôn peugah ilée. Acara dan meudoa bersama lagèe nyoe ukuran keudroe teuh. Deungoe, deungoe ilée, deungoe ilée peumaté mi ilée. Beusehat, beusehat. Ha, beusehat, Rum, beusehat, beusehat. Kasoe tanyoe acara kebersamaan. Bukan kasoe. Ngaji ada yang menang cepat. Beusehat, beusehat. Beusehat, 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 pikiran beusehat dalam diskusi. Pikiran beusehat, dia boleh guna nasihat pikiran. Droe hana sehat. Ah, droe keu sakét, muman. Droe hana sehat, gohlom habéh tapeugah ka neubantah. Ada tiga kata. Beupeugah apa? Beupeugah aju, peugah aju. Iya, peugah tadi. Sidroe keu hana sehat. Nyan droe keu Jafar hana sehat lé, kata Miki. Jangan kata tahu, kata tahu, kata beutôi. Ka hana kajak, bèk kajak, bèk ka beukacoi bak cara gob, ngon keuniet disuek péng. That paléh ureueng. Beudub haba, dub haba. Hana hai Jafar beuh. Abi tanyoe hana kadeungoe mantong. Ah, dum na abi mantong ka teuh peugah haba ka beusama ureueng ngon mantong. Peue paléh ka Jafar. Memang ureueng teudeungoe. Kali hai Tomik, Tomik game. Mana paléh ureueng. Ilôn bèk kudeungoe peue maksud jih nyan. Kan, uroe nyoe, Bang Ahmad, berbicara nyoe kan tujuan jih kan kali kecil. Ah, meuseu hana kajak kan. Meuseu hana kajak, hana peue. Tapi bèk ka bantu gob neubeugöt. Ka hana ka bantu kan. Tanyoe beugöt bacut. Sifeuet beugöt, bèk brôk até. Ha, mungken Bang Ahmad hana geukheun nyoe, kukheun laju ka Jafar. Nyoe ka beutôi ya, Bu, ka beutôi Khairun peugah nyan. Sama cara nyoe, cara ini. Lanjut nyang meunan. Sidroe-droe, sidroe-droe peugah haba bèk lagèe lam pasai. Kamoe seubeutôi jih hana meu-éh droe keuh. Mau teuka peugah haba. Hana marah. Aman hana geupeureumeun, abi dan geupeureumeun, ka peutama ureueng ngon binatang. Bèk lagèe nyan, malèe watèe. Sidroe-droe peugah haba, Bu. Peuleumiek lé tuan. Raja Ulah peuleumiek lé bak peugah haba lé Bang Brewok lé sidroe-droe. Di mana peuleumiek? Hana, hana peuleumiek. Kon nyang lagèe, lagèe meunan, Teungku Jafar kan mandum. Jadi ureueng nyang hana tujuan peue han jipeugah acara nyoe kudu panyang lé bak kah nyoe. Meuseu keuneuk kan. Meuseu hanjeuet. Ha? Itu mi lé-lé mandum, abang-abang nyan, Pak. Jauh lah, tok mi, tuanku, tok mi lé bak peugah haba lé Bang Brewok lé. Abang droe dapat ureueng nyoe kan. Meuseu sipeue-peue tapeugah acara di Aceh nyoe maupun lôn maupun siapa pun nyang sanggup peugah acara, peu kheueh meunyoe hana tujuan di Aceh nyoe, peue hanjeuet? Ha? Peue ureueng Aceh nyoe tiep-tiep keuneuk peugah acara, peue bangka neuk saboh tujuan langsung keu bagian kemerdekaan, cok saboh bansa atau kiban? Atau memang hanjeuet peugah lé acara sama sekali di Aceh nyoe? Kon ka lheueh geupeugah meuli bunoe, bagian sumbang, bagian péng hana geuteurimong. Geupeugah acara keudroe, oh, ureueng bagian aneuk jok, jok. Kon nyan nyang geupeugah meunoe, ka deungoe ilée kah hana kajak, kah hana seunang keuh, bèk ka beukacok buet gob. Ureueng nyang teuteungoh ileumèe nyoe nyang hana paham masalah nyoe, jipike keu beutôi. Nyan ban, di gob le isi leumo 20 boh leumo, soe miak tanggong jaweueb bak nyan. Hanjeuet tanyoe lagèe nyan. Nyoe ureueng nonton ramé. Nyoe kupeugah ureueng nyan cepat, tapi ka beukacau. Pakon meunan. Tapi filem droe hana gèt Jafar nyan. Hai. Bukan tak filem. Bunoe bèk lagak lam pasai, filem ilée. Tanyoe kon iri ngon dengki bèk na. Ka hana tajak, bèk tajak. Oh, hana galak tajak kan? Bèk tajak aju. Bèk tapeutôi ié gob nyang jak. Mungken cit kah Wahabi nyang na galak bagian ngon Nuri. Nyoe meunan nyan, Pat. Ha? Ka habéh peugah jok mi bak gob lé. Jafar, mili kamé liar, Jafar. Jafar, mili kamé liar. Droe keuh memang anjing gila tanpa. Ada butuh. Boy, kira kiban ilée kah kan meunoe kan bèk ka ciptakan kerusuhan lam rum, ciptakan kedamaian lé. Ciptakan kerusuhan nyan nyang keudroe aku. Oke. Kai lôn keu até droe, lôn ji, lôn keu até droe peugah, "Hai Raja Ulah, Raja Ulah, bèk lagèe lam pasai Raja Ulah." Deungoe lé. Cah Kuala nyan, nyan ata nèk kamoe, Singkili nyan, bom. Ha? Nyan beudepat ulama rayeuk, dum tsunami meutai tundok keu kuburan. Jadi, meunyoe ka gob neupeugah khanduri, niat gob gèt nak bri buet yatim. Ureuëng bi bu aneuk yatim nyoe geuthat jai, geuthat ramé aneuk yatim bi bu. Ka droe ka sanggob, ka peukaco ie. Nyoe nyang maksud lôn peugah. Lôn hana maksud laén, oh, lôn meuteuk kureueng hana meukeunong kujak. Hana kujak. Tapi bék ka peugah bang ngon kon lam TikTok nyoe, nyoe ureuëng nonton ramé. Bék lah ka hana tabantu, bék tajok ajaran sesat keu gob. Mampu dapat. Kon kabeh, kabeh. Ka, ka, ka. Oh, nyoe kabeh jok mi Bang Arifa, ka jok Bang mi Abang Arifa ya. Meunoe, Jafar meutuah, asoe syeuruga lagée bak Akmal kheun. Tanyoe boleh berbeda. Hana masalah berbeda. Boleh mengkritik, boleh berbeda. Tetapi harus didong bak argumen nyang kong. Tapi ketika neupeugah nyang khauri nyoe gob meunoe meudeh, nyan lôn rasa lôn, nyan idroe cuma sekedar untuk menciptakan perbedaan-perbedaan nyang hana dasar keu bunoe, sehingga jeuet keu dawa. Karena hana neutupat peugah nyan. Peue tapeugah lagée nyan, sedangkan nyang takhauri tujuan jih dan jelas. Maksud dan tujuan jih nyan ka jelas. Jadi bék na ketika memang itu dilihat akan berbeda dengan ureuëng, sehingga dikira tanyoe beuhe karena ka menentang orang ramai atau menentang sebuah kekuatan, kekuasaan, tetapi hana argumen nyang kong neupeuteubiet. Nyan bak lôn, Jafar, jadi bék sekedar memang ingin tampil beda sehingga kacau buet-buet gob. Ya, ureuëng jeuet takritik, kon han jeuet. Dan ureuëng hana alergi kritik yang memang até beutôi. Tapi ketika memang ka meuhu hana meuho, nyan terkesan pih sekedar asal beda ngon gob dan terkesan iri dengki nyan. Nyan yang harus dihindari dalam saboh diskusi atau saboh kritikan. Meunan bak lôn, Bang Jafar, mudah-mudahan ya ukeue beujeuet lah keu nyan kan. Kan bék sekedar memang dari perbedaan. Ka, ka bereh. Sona lom, kah Yang Mulia, tiga bantah aju mandum tu. Ya, bak lôn meunan Teungku Jafar. Kan beutôi lagée ureuëng nyoe peugah, acara akan donya hana salah. Iroe keu meuseue mama nyoe peugah, ukeue akan karu leubeh rayeuk lom. Nah, meunan sampai geupeugah lé Bang Akmal, igaya hana keunoe ukeue, meunyoe keunoe berarti uroe ka teupeue uroe maté. Ha, meunan berarti droe geuh ka langkahi uroe jeuet kheun, peue kheun sebagai kemampuan sidroe manusia berarti. Tapi nyang bagi lôn, acara akan donya nyang geupeugah nyoe lagée Bang Brewok peugah meunoe, oh memang uroe jeuet kheun na kemampuan tajak tahadir. Oh hana berarti uroe tameudoa acara nyang beujroh. Peue nyang tapeugah uroe bahwa acara nyan uroe jeuet kheun akan nyoe lah, akan jih. Nyan mungkin ya, nyan di luar kemampuan lôn kibarat selaku manusia kheun. Tapi nyang peureulée lôn aneuk peugah, bahwa acara nyan jeuet keu meunoe. Itanyoe acara nyang ka geupeugah lagée meunoe, berarti meunoe taucap syukur mantong. Inan acara doa bersama inan. Keu droe teuh, keu ureuëng chik teuh, keu keuluwarga, keu gurée teuh. Nah, nyan. Alèh keu nanggroe teuh. Beujiôh daripada bala. Nyang salah pat teuh, Teungku Jafar. Ci peugah. Sona lom, peugah lom. Ro ka panyang that. Sakai lam TikTok, di uroe ka peugah dawa droe, tapi. Ah, Bang Brewok, bèk peugah dawa inoe. Ka peugah apa bunoe inoe jok keu Bang Ewang lé that. Ka lanjut Bang Ewang. Keu bunoe na ka peugah, ero ka antisipasi Jafar kah? Peue-peue nyang ka teujadi bak media nyoe, nyang ka teukalon-kalon dari rumoh gedong, Maliku Saleh, masalah spanduk segala macam kah? Dan untuk mengantisipasi nyan, Bang Akmal ka lheueh menjelaskan bunoe. Ya, bèk na pengumpulan dana. Jadi gobnyan sebagai donatur tunggal na. Ya, untuk bèk na, untuk menjaga antisipasi nyan bunoe lé. Dan poin kedua, apabila taneuk donasi, nyan jeuet kon hana geubuka rekening na. Jadi leubeh keu, oh, meusti na taneuk ba breuh, ba breuh, ba kaméng, ba kaméng, ba ie aqua, ba ie aqua, meunan lôn peugah. Ya, ubé-ubé na keumampuan, hana teurimong péng, nyan saboh. Nyang keudua, masalah tujuan. Nah, tujuan nyan ka jeulaih nyan ka lheueh geupeugah cit, bahwa saji doa bersama, kah? Khanduri dan di sinan pun akan na perjumpaan. Hai teuh ureueng-ureueng nyang ka sabe-sabe tameurapat-rapat inoe bak media ka trok keunan. Ya, bèk tameuduek-duek inoe bak media mantong. Nyan saboh tujuan cit. Khanduri, doa bersama, kah? Nyoe bak lôn nyan sagai. Terlepas daripada na kepentingan-kepentingan inan. Nyan terlepas daripada nyan. Tapi tacok poin tujuan jih sagai, yaitu doa bersama. Nyoe bak lôn nyan sagai. Silahkan, nyang laén. Ka Japat. Jaweueb Japat, bèk ka tapa. Bah abéh ju, bah abéh teuh bèk teungoh tapeugah haba ka bantah lom. Droeneuh takakan cit tokoh rayeuk that, cit Kek Andy droe keuh. Muphom dumpeue bidang. Kon muphom dumpeue. Nyoe kan wajar antisipasi, jadi bèk teujadi lé bangan. Jadi meunoe Bang Brewok, bèk neugunakan babah ilén. Jok Mister Wakanda, pak na Imuyub, na Bang Haikal, bah abéh ju ilén. Geujak Japat, peue teuma droe keuh na reuncana jak bak tanggai 22 nyan? Meunyoe hana reuncana jak, bèk komplain, nyan seudeukah gob. Meunan sagai. Bak peumeurintah jinoe tapeugah acara, tapi kalau neutek, tapat dum nan dana. Maté mi lé bagian gob peugah haba droeneuh. Tak galak peugah haba. Nah, silahkan ju, Wakanda. Silahkan ju, Japat pulom. Ka peumaté mimi lé, Bang Haikal nampak sidroe teuk. Bang Haikal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jauh ilèe, Pak. Jauh ilèe. Nyang ka-ka tayam taboh dah jauh. Bèk watèe, kon bèk watèe ka terangkan, nyoe maksud lôn meunoe, maksud lôn meudeh. Jadi peugah haba beutrok bak maksud, bèk na maksud, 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 maksud. Teuk Han trok bak maksud hana muphom ureueng. Jaweueb ilèe nyang kana, Pak, silakan. Oke. Jadi lôn kon meugiring opini nyang laén kon. Seubeuna jih, peue nyang ka lheueh teujadi awai nyoe sebagai representatif nyang keu geutanyoe. Bak watèe lôn peugah haba bunoe, lôn peugah peu kheueh ék teujadi lagèe awai, cuma langkah-langkah antisipasi nyan geupeugah nyoe kon donasi dari masyarakat, dari rakyat. Oke saja, karena kon donasi mungkin angka daripada kerusuhan mungkin semakin kecil karena hana rôh péng rakyat inan. Oke, nyan akan taulas inoe kembali. Jadi, ilôn keuneuk peugah, hasil dari acara nyan peu kheueh hanya untuk silaturahmi ataupun untuk jak meudoa mantong, kemudian untuk, peue nama cut teuk, meunyoe takait politik, hanjeuet dipeugah hana unsur politik. Cuma nyang dari lôn peugah bunoe bahwa lôn kaitkan deungon nyang ka u likot, geukheun lé Bang Akmal. Droe kheueh na ka setujui acara nyoe, sehingga lôn hue ka u likot. Lôn tiep-tiep acara selalu hadir. Selalu hadir. Beurangkapat selalu hadir. Jadi, bak watèe lôn ka selalu hadir, pakon di saat acara nyang gèt, lagèe contoh nyang lôn kait lhèe boh bunoe, lagèe Bang Aiwan peugah, Imam Masykur di Pasè, di Peunandi, di Rumoh Geudong. Nyan lôn selalu hadir inan. Kemudian, nyang jeuet keu peumasalahan jih bak watèe nyan adalah sabe karu bak watèe lheueh acara. Nyan, teumasok Imam Masykur, teumasok na nyang tudoh, na nyang fitnah sebagai jih. Jadi, untuk mewaspadai nyan, ataupun nyang lagèe lôn peugah bunoe, nyan adalah harus na tindakan langsung supaya, maka ka geuakui lé Bang Akmal, nyan adalah meminimalisir adalah dengan cara bèk pakèk péng dari sumbangan. Nyan ka oke. Nyan tujuan lôn keunan mewaspadai bèk karu akan ukeue. Makajih lôn peugah, di saat singoh, meunyoe karu lôn kalon, meunyoe memang lagèe nyoe masalah lôn kalon, na akan ukeue na karu leubeh brat lom. Meunyoe nyoe tapeugèt tanpa tujuan, tapi meunyoe na langkah tujuan Bang Haikal, lôn kalon selalu permasalahan akan clear karena na tujuan. Nyoe tujuan gohlom na, gohlom na cuma peusapat rakyat untuk keunan. Tujuan peusapat rakyat untuk peue? Nyan nyang peureulèe maksud. Untuk jak bi makanan keu aneuk yatim, jak meudoa bak kuburan. Nyan lôn kon bagian lôn peugah nyan. Lôn hana lôn peugah teuntang larang nyan, hana. Nyang lôn peugah adalah khusus untuk mewaspadai tindakan-tindakan anarkis óh lheueh acara. Jadi awak nyoe logik berpikir nyang dipikir lôn kuat larang acara hana. Nya, meunan Bang Haikal. Gét lanjut. Ka meunurot droe keuh kalon ka kajak-jak bak acara awai lôn hana kujak ka awai ka. Peu kheueh Malikus Saleh, peu kheueh di Rumoh Geudong, peu kheueh Imam Masykur. Pasca acara nyang geupeugah kah nyang karu deuh nyan. Meunurot droe keuh kalon karu peu kheueh? Cuba peugah. Karu karena mungkin lôn kalon nyang pertama na sidroe-droe ureueng, padahai kan na contoh lôn peugah, nyang awai Bang Koak Mawi nyang peugöt acara di Pasé uroe nyan, termasuk difitnah gobnyan. Difitnah gobnyan macam-macam cara, sehingga gobnyan harus geuteubiet, geukeuluarkan data bahwa gobnyan hana geucok péng. Ya, jadi gara-gara nyan lah terjadi itu kan. Ka, berarti masalah jih ngon péng. Karena peugah masalah jih ngon péng karena na open donasi. Nyan masalah jih. Sedangkan nyan clear tepat. Lagèe nyang ka geupeugah dan ka geudeungoe bunoe, hana open donasi. Teukeudi meuseu na gadôh péng ka pulang ka pulen, nyan teumpat-teumpat keudroe geuh nyan. Ya, ini saboh. Ya, nyang keudua, meunyoe terkait tujuan, tujuan cit tajak meudoa, bèk lé na ureueng kuéh, bèk lé na ureueng brôk até, bèk lé na ureueng iri dengki. Nyan tujuan, tujuan meudoa sagai. Meunyoe bicara tujuan meudoa, rab mandum tujuan tameudoa tanyoe. Mulod nyang ka kai peugöt tu mawai meudoa tujuan. Kemudian, peue keu istighasah meudoa tujuan. Rab mandum. Na doa, ka meusigoe doa. Ya, ngon tameudoa. Ngon tameudoa, tameulakèe beudroe, tameulakèe bèk na lé ureueng iri dengki, tameulakèe bèk lé na ureueng brôk até. Oh, na sagai tujuan. Peu kheueh tujuan nyang salah ka na. Ya, ya. Jadi, terkait antisipasi dan fobia droe yang berlebihan, ya, oke, berkaca dari pengalaman-pengalaman awai mungkin. Tetapi antisipasi daripada peue nyang ka droe takuti yang akan terjadi ka pulang ka pulen, nyan mesti lagèe contoh na provokator atau na, kan na pihak keamanan. Kan dilapor keudeh bak pihak keamanan. Lakèe izin bak pihak keamanan untuk izin keramaian. Jadi, lôn pike, fobia droe terlalu berlebihan terkait nyan. Tetapi wajar. Wajar karena memang berkaca dari pengalaman-pengalaman awai. Oke, hana masalah. Tapi penggiringan-penggiringan liar yang hana jroh terkait niet gob nyang jroh, niet ureueng nyang jroh untuk geukirém doa, untuk geumeudoa. Nyan harus taapresiasi dia, Pak. Harus taapresiasi. Walaupun antisipasi-antisipasi lagèe droe geupeugah ubit kemungkinan. Karena pakon? Karena lagèe geujelaskan bunoe, kan ka lheueh pernah terjadi. Karena hana geu-open donasi. Pakon hana geu-open donasi? Supaya geuminimalisir kemungkinan-kemungkinan nyan. Jadi ka clear tepat. Ya. Hana peureulèe taneuk keupat, kemudian hana peureulèe taneuk giring. Oh, peukara masalah tu nyoe harus saboh droe, tadong beukai keu Indonesia nyoe urusan laén. Hana urusan ngon tanyoe. Urusan inoe sagai nyang lôn teupeue, urusan jih ya meudoa keu göt, keu jroh, keu jroh ureueng, keu jroh bansa, keu jroh tanoh. Takirém doa keu ureueng-ureueng nyang ka hana lé. Oh, na, na, na. Nah, di meunoe Bang Eka. Lôn hana pernah peugah. Na Bang Kemal ni. Bang Kemal juga. Meunoe Bang Eka. Lôn hana pernah lôn peugah pelarangan suatu kegiatan. Nyan hana dari lôn. Hana, hana bicara larangan, lôn hana peugah larangan. Kan seolah-olah droeneuh meusti tapeugah haba meusti meunoe. Lagèe saat nyoe jak meudoa, sang-sang lôn dak larang meudoa. Hana, hana lôn peugah larang meudoa. Tujuan lôn peugah. Tujuan acara nyang meudoa. Oke. Katanya, apa tujuan acara? Kenyang katanya, lagèe hana tujuan tahu-tahu. Dan lôn watèe ka analogikan bunoe pih, agak brat bacut, padahai na bila beukhang dalam. Tapi oke lah. Meunyoe droe keu hana bicara etika dan kesopanan, hana masalah. Tetapi meunyoe bicara tujuan nyang droe keu tanyong, tujuan jih nyang meudoa. Meudoa nyan tujuan. Nyang ék peubah takdir nyan doa. Nyan. Jadi lôn akan berbicara tentang doa, Bang Haikal. Lôn hana lôn peugah tentang masalah doa, hana lôn bicara keunan. Tapi beuna, beuna, Jafar. Ilôn hana kupeugah tentang doa, ilôn kupeugah tentang tujuan acara. Na muphom lé? Muphom, ah? Lôn kupike muphom, bro. Kon, maksud lôn geutanyoe, droeneuh neupeugah tentang masalah tujuan meudoa. Ilôn ka hana lôn peugah tujuan meudoa, kan? Tujuan acara. Tujuan acara. Ah, oke. Oke, Bang Haikal. Ya. Jadi nyang peureulée lôn peugah bunoe, perkumpulan ataupun kesatuan nyoe adalah bagian dari, meunyoe droeneuh awak muphom, pasti neuteupeue adalah na persatuan unsur jih dari bahasa politik. Na trok bak idong keunan kan, jadi abis-abisan ka geuiyakan bahwa na politik nyang ubit, na nyang politik nyang rayeuk. Jadi, tujuan geutanyoe Bang Haikal dalam setiap diskusi, lôn pertama lôn peugah, lôn dalam diskusi kon hana lôn pandang, lé Uma karu lé saboh, lanjut lé. Ka, lôn moho nyang droe geupeugah persatuan nyan bahagian daripada politik. Lam Islam, tujuan Islam juga salah satu jih persatuan. Al-izzah fi irtibatil ummah. Bahagian dari tapeutoe, taikat, tapeusaboh daripada umat. Nah, maka jih, geukheun kal jasadil wahid nyan. Ngon peue kal jasadil wahid? Ya ngon izzah, ngon rabitah. Meunyoe bicara politik, ya politik. Islam pih politik. Jadi, hana nyang jeuet keu saboh masalah. Masalah jih dipeue sagai. Geutanyoe tateurimong han keubeunaran. Maka jih geukheun, ureuëng nyang hana teurimong keubeunaran dan meremehkan orang lain, nyan geukira ureuëng kufur agama. Oh nan sagai. Clear meunyoe ka tatem teurimong keubeunaran. Terkait antisipasi, ya teupulan, ya teupulen, ya biasa manusiawi. Ulôn na masalah-masalah sigohlom. Tetapi uroe nyoe, peue nyang ka geulakukan nyoe bahagian dari geuantisipasi bék lé teujadi ukeue. Maka hana open donasi. Ha, ilôn hana lôn peugah terkait doa. Nyang lôn peugah tujuan acara nyan peue, nyang meudoa tujuan jih. Ha, dan hana nyang salah doa nyan sebagai saboh tujuan. Karena bukan doa keuh nyang éh meuubah takdir. Jadi clear. Masalah jih inan sagai, tanyoe tateurimong, ha, keubeunaran. Ketika hana tateurimong, inan keuh hidup tanyoe na rasa hana galak, iri, dengki, até hana jroh dan lain sebagainya. Keu meunan Bang Haikal. Nyoe kon bagian dari hati, nyoe bagian dari diskusi panjang lebar antara ureuëng nyoe mamandum untuk peugét acara kan. Jadi tujuan lôn adalah langkah antisipasi untuk mewaspadai nyang ka terjadi u likot. Nyoe tujuan pertama nyang lôn peugah. Kemudian na asumsi nyang bahwa lagée lôn peugah miseue bunoe tujuan jih meunyoe nyoe tujuan nyang paleng ubit, mungkin saja akan ukeue na tujuan nyang paleng rayeuk. Tujuan jih kan usaha adalah, dan doa, usaha dan doa adalah nyoe bagian dari sebuah refleksi daripada manusia. Jadi Bang Haikal, ilôn hana lôn bantah haba-haba ureuëng nyoe seubeuna jih. Ilôn nyang lôn neuk jak peugah bahwa ukeue nyoe bék seumpat lé teujadi pergeseran nilai daripada doa nyang ka neukheun dalam acara nyan. Nyan tujuan lôn, kon tujuan jak peukaru. Nyan hana. Lôn nyang lôn peugah adalah mewaspadai hal-hal nyang ka teujadi. Ha, lagée nyan Bang Haikal. Cuma uroe nyoe kadang na asumsi untuk lagée awak nyoe hana teunang dalam berbicara. Nyoe nyang harus tapawaspadai cit dalam room nyoe. Ha, ban. Luar biasa, Teungku Jafar. Jadi tujuan droe keuh kiban lé? Tujuan droe keuh ci ka jaweueb peue tujuan droe keu bansa Aceh. Peue nyang keuneuk peulaku lé droe keuh. Ci jaweueb lom nyan. Oke, Bang Kemal. Nyan, nyoe cocok emang. Jadi tapeugah haba ka meunan tujuan. Lôn Bang Kemal, jika diizinkan, punya wewenang, punya usaha, lôn akan kuajak rakyat lôn nyoe tujuan. Akan kuajak rakyat lôn bersama droeneuh, bersama ureuëng lam room nyoe, sedikit meningkatkan elektabiliti pemikiran jih adalah untuk tujuan Aceh supaya lebih makmur dan mandiri daripada bersama dari lagée nanggroe-nanggroe nyang laén. Nyan tujuan utama untuk tapeugét nyan di Aceh. Jadi nyan hana dalam acara nyan. Oke, Bang Kemal. Nyoe ka, bék panyang that, lam kutanyong nyan ka jaweueb ka. Oke, oke, oke. Idroe keuh jeuet khanduri idroe keuh? Jeuet pajoh khanduri idroe keuh? Lôn Bang Akmal, tiep-tiep Maulud sabe lôn peugöt khanduri di rumoh untuk lôn undang aneuk yatim, untuk lôn jok seudeukah keu aneuk yatim. Kiban tajaweueb? Nyoe lagèe nyan jawaban jih. Ka beureh, ka beureh. Berarti droe keuh mantong ureueng nyang jeuet khanduri dan jeuet pajoh khanduri. Berarti mantong aliran mungken sama ngon lôn ataupun ngon ureueng nyoe. Hana lom balek aliran, tetapi dari cara droeneuh peugah haba kan, iji geutanyoe meunoe, seusaat geutanyoe ka salah, mengaku salah nyoe keuh adalah pahlawan dan ureueng carông. Bèk salah. Tetapi meunyoe saat geutanyoe salah, geutanyoe hana mengaku salah, nyoe keuh na ureueng bangai. Sabab ureueng bangai nyang jipeutheun ego. Idroe keuh carông, jeuet keu bak kapeugah haba, kaputie keunoe, kaputie keudeh. Meunyoe nyang atra salah hana kalakèe meu'ah, mengaku mantong salah, ataupun bèk jaweueb lé sagai. Nyan idroe keuh mantong na carông. Bah, jadi bèk kasebeng keunoe, kasebeng keudeh, ka hana kapeubuet, bèk jeuet keu peunyakét kah nyoe ban. Ka hana kalaksanakan lé kah, bèk katham gob, bèk kagiring opini, bèk kapeugah meunoe, kapeugah meudeh ban. Pakon hana malèe-malèe lé kah ban? Kah ureueng Islam, kah ureueng meuiman, kan beuna malèe. Putra ka kaprak, putra ka kaweng. Kapike ureueng asèe ka pasoe lé token lé kah mandum. Pane lagèe meunan akai tanyoe ureueng na iman, ureueng na pikeran, ureueng na akai. Ka kon binatang kah? Kah kon manusia? Beugöt bacut cara. Bèk giring nyoe, bèk peugah meunoe, bèk peugah meudeh hana trok hun. Meunyoe i kah hana seunang keu lôn, lôn mantong pribadi. Jadi, bèk puwoe kah cara nyoe meunan ataupun hana seunang keu ureueng laén. Na muphom kah? Meunoe Bang Kemal. Bèk tinggi-tinggi that peugah ba, slow, santai, supaya ngat deuh geutanyoe ureueng carông cit. Dalam diskusi, apabila geutanyoe sering menggunakan kata individu, menyerang individu nyoe, nyoe kon ureueng carông dalam diskusi. Lôn Bang Akmal, dalam diskusi, tupoksi jih lôn berbicara meunoe. Nyoe kon diskusi, Jafar. Kon diskusi nyoe. Ka neugiring opini nyoe kon diskusi, bèk salah. Hana Oke, oke. Oke, oke. Bèk ka pulop keu diskusi nyoe. Nyoe diskusi Bang Haikal nyoe. Hana Bang Haikal. Beleh. Meunan diskusi nyoe, nyoe kana keputusan. Man tapeugleh pikeran Jafar, dia cit meukai lakèe. Tapi meukai. Oke, oke. Oke. Jadi meunoe, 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 meunoe. Lôn, tiep-tiep lôn gunakan narasi, lôn hana kugunakan kepribadian ureueng, personal, personaliti lôn hana lôn gunakan. Dan dalam setiap narasi lôn kembangkan, nyang lôn peugah, siapa pun dia di sini, anak presiden kah, gubernur kah, jenderal kah, bagi lôn tetap setara. Dalam urusan, dia adalah makhluk ciptaan Tuhan. Jadi, di sinoe lôn memandang dalam perspektif kesetaraan, hana lôn anggap droeneuh bangai, hana lôn anggap si pulan carông. Dalam setiap narasi lôn adalah menggunakan kata-kata umum. Jadi, hana lôn giring opini, "Oh, Bang Akmal droeneuh salah, tuanku salah, Haikal Afifah salah." Hana. Nyang lôn gunakan adalah statement berbicara tentang ranah publik. Jadi, hana tak meudawa nyoe tagunakan ranah publik. Karena pakon? Hana teupeh antara individu ke individu. Oh, na teupeh dari individu ke individu, nyan adalah bagian dari jih peubuet. Meunan Bang Akmal. Ilôn hana lôn peugah. Bèk jalan tak, tidak, tidak. Jangan jawab. Ka, Jafar, benar, Jafar. Nyoe tujuan jawaban terhadap pertanyaan droe bahwa tujuan daripada acara nyoe na keuh meudoa nyoe ka clear. Ka teurimong droe. Ka muphom. Buka mic, Pak. Ka lanjut, lanjut, lanjut. Ka lanjut. Kan ka buah. Ada lanjut dah nampu, puta-puta di kaca, puta-puta di kaca. Nah, di mana nak puta-puta? Ilôn ka lôn bah laén nak nyoe supaya bèk karu kan. Jadi kalau Ka, ka muphom, berarti muphom, muphom kan? Berarti muphom. Nah, ketika droe ka muphom, nyoe ka clear, hana payah lé pertanyakan peue tujuan, peue agenda, peue struggle jih, kiban masa depan. Meudoa nyan bahagian dari usaha-usaha Ureuëng-ureuëng gasien nyang geuseubut di dalam hadis Rasulullah untuk beujroh nanggroe. Clear masalah. Jadi hana peureulée teupat lé terkait acara nyan. Meunyoe taneuk diskusi, ci buka tema aju hana upu. Meunyoe droe confirm, alhamdulillah. Jadi bék lé meuwét-wét enteuk. Bék enteuk watée tapeugah, watée tadiskusi, watée taneuk berargumen, ka peugah maksud lôn meunoe, maksud lôn. Jadi peugah haba beubak maksud ju sigoe. Ya, nyak mangat tadiskusi. Ataupun nyak mangat taberargumen. Meunyoe nyang ka clear, nyang clear, bék peugah lé masalah acara. Oke, oke, Bang Eka. Ureuëng tanggong ka na, ureuëng ka jelas ya, nyan ka jelas, hana pun ulang-ulang lé. Ka jelas, ka jelas. Ka clear. Jadi meunoe Bang Haikal. Tujuan geutanyoe akan ukeue ureuëng Aceh nyoe ka bahasa laén nyoe. Kon dari nyan, nyan ka clear Bang Akmal beuh. Bék enteuk kacau lom keunan, wét lom keunan. Nyoe tujuan geutanyoe acara jih. Berarti meunoe bacut. Lôn ka kukoh droe, keu meunyoe nyang ka clear ka beureh. Berarti meunyoe na salah lôn lakée meu'ah sagai. Bak meunyoe nyang ka clear. Tetapi meunyoe nyang hana clear, nah, oke, oke. Ilôn ka meungét su rayeuk meunoe nyoe kutu MM tu. Han glah lôn peugah haba. Oke, oke, oke. Berarti nyoe, berarti meunyoe nyoe ka clear, hana masalah lé, putra lam diskusi silakan. Dan lakée meu'ah na tutoe, na salah kata, Jafat mungkin droe keu ureuëng carông, ka tulông bi-bi thée bak ureuëng nyoe dan tulông bantu acara nyoe. Nyan meunan sagai. Dan oke, siap, siap. Leubeh kureueng lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.